Prezidente Repúblika lakohi atu buka solusaun ba golpe Estadu iha Guiné-Bissau, no husu CPLP atu suspende Guiné-Bissau husi nasaun membru CPLP. Loron 5 fulan ne'e, liuhusi enkontru Konsellu Ministru CPLP, nasaun membru sira propoin Prezidente Repúblika José Ramos Horta atu lidera misaun ba pás ida hodi buka solusaun ba golpe Estadu ne'ebé akontese iha Guiné-Bissau. Hatán ba konfiansa husi nasaun membru CPLP, kuarta ne'e iha resintu Palásiu Prezidensiál, Xefe Estadu deklara la iha tempu atu buka solusaun ba golpe Estadu iha Guiné-Bissau, tanba situasaun ne'e la'ós foin akontese, maibé beibeik ona. Ramos Horta mós husu ba Comunidade dos Países de Língua Portuguesa, ka CPLP, atu suspende Guiné-Bissau husi membru CPLP, tanba konsidera la respeita desizaun povu nian, no halo violasaun grave ba prinsípiu demokrátiku no vontade soberanu povu guinense nian. Ha'u simu informasaun reuniaun online ministeriál, sira propoin ha'u atu bá Guiné-Bissau, mas ha'u fó resposta tiha ona, ha'u la iha tempu, la iha biban atu bá. Tanba situasaun iha Guiné-Bissau mós demais ona. União Africana suspende tiha ona membership Guiné-Bissau iha União Africana. I ha'u hatete CPLP labele halo menus duké ida-ne'e. Guiné-Bissau tenke hetan suspensaun hosi CPLP. Sira halo golpe beibeik, golpe beibeik. Eleisaun ne'e la'o di'ak, povu vota. Derrepente, prezidente be nia hatene nia lakon eleisaun ne'e, inventa golpe. Ke golpe ne'e kontra nia. I entaun, bosok halai. Para depois fila. Mas militár, bem na bane, militár ne'e nian hotu. Não, ne'e demais. Ha'u la iha tempu para atu bá iha ne'ebá. Ha'u ezije mak CPLP halo pozisaun ho onra, ho dignidade, labele taka matan ba ida-ne'e. Se taka matan, CPLP maka lakon kredibilidade kompletu. Uluk iha ona kontrovérsia boot, wainhira señór Prezidente Sissoco hetan prezidénsia CPLP. Agora ohin ida-ne'e piór liután. Ne'e duni ha'u la bá. Ha'u hatete demais ona. Tenke rekoñese rezultadu eleisaun. Tenke halo kontajen finál. Labele halo eleisaun, gasta osan, povu konfia, depois inventa golpe ida para hamate tiha eleisaun. Ha'u hatete, CPLP la halo buat ida ho dignidade, ho firmeza. Ha'u hatete, entaun, imi CPLP kontinua bá, tanba ha'u busy loos ho ASEAN, ho problema iha rai seluk. Iha enkontru Konsellu Ministru ne'e, nasaun membru CPLP mós husu ba Timor-Leste atu kaer prezidénsia CPLP biéniu 2025 to'o 2027. Golpe Estadu iha Guiné-Bissau ne'e akontese iha loron 26 fulan Novembru, iha loron ba eleisaun prezidensiál nasaun Guiné-Bissau nian. Agostinho da Costa, GMN.